Penetapan Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin terpilih periode 2025-2030, Muhammad Yamin wan Ananda oleh KPU Banjarmasin, mendapatkan sambutan nang luar biasa di Gedung Chandra, Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari Kamis 9 Januari 2025. Penetapan ini pun jua dihadiri pula paslon nang kada terpilih dalam kontestasi Pilkada serentak 2024. Penetapan Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin terpilih periode 2025-2030, Muhammad Yamin wan Ananda oleh KPU Banjarmasin mendapatkan sambutan nang luar biasa di Gedung Chandra, Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari Kamis 9 Januari 2025. Penetapan ini kada hanya dihadiri Sekda bersama SKPD wan Forkopimda Banjarmasin, unsur pimpinan DPRD Banjarmasin, perwakilan partai politik serta Bawaslu wan Panwascam Banjarmasin, namun dihadiri pula paslon nang kada terpilih dalam kontestasi Pilkada serentak 2024. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, siap. Terima kasih. Arifin Nur, paslon nomor 1 Wahid Takuni Prima TV, berharap Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin terpilih, Muhammad Yamin wan Ananda, bisa melanjutkan program nang baik pada pemerintahan sebelumnya untuk membangun Banjarmasin. Wakil Wali Kota Banjarmasin ini pun mengucapkan terima kasihnya pada seberataan pihak, baik partai pengusung maupun pendukung, tim relawan, ustadz wan ustazah, para ulama wan seberataan warga nang telah mendukung pasangan calon nomor urut 1, serta permohonan maaf kada bisa menangkan pilkada ini hingga kada bisa melanjutkan sebagai pemimpin di Banjarmasin. Mudah-mudahan segala amal baik Bapak Ibu sekalian yang telah membantu kami dari tim sukses seluruhnya yang ada di lapangan dan partai pengusung, terutama mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya dan kepada seluruh aparatur kami, terutama TNI Polri juga yang telah banyak membantu keamanan di penyelenggaraan pilkada kita, juga kepada para partai pengusung kami juga itu yang mudah-mudahan juga dapat diberikan keberkahan yang telah mengusung kami, tapi mohon maaf sekali lagi kami tidak berhasil. Nah, kami juga kepada para pemilih-pemilih kami ucapkan terima kasih yang telah memberikan kepada kami. Mudah-mudahan ini juga merupakan keberkahan bagi pian semuaan. Nah, jadi itu aja intinya pada para media, para wartawan yang telah mendampingi kami, nah juga dari pasukan pengamanan dan terutama ini juga yang telah membantu kami dan pemberitaan kami untuk sosial, kami ucapkan terima kasih sebesar-besarnya. Mohon maaf ada kesalahan kekurangan kami, tentu kami banyak salah dan entah apa, banyak salah dan kekurangan kami berdua dengan Muhammad Said Abari, mohon dimaafkan. Mudah-mudahan ini menjadi keberkahan buat kita semua. Arifin Nur pun mengucapkan selamat atas terpilihnya Muhammad Yamin wan Ananda sebagai Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin terpilih periode 2025-2030.